Hello everyone and welcome to the official channel of Auto 24/7 Northeast with me Shubham sir, your English faculty here on this platform. Let's get started with today's class. আজি আমি চাবলৈ গৈ আছো ADRE Assam Police আৰু DME পৰীক্ষাৰ বাবে ইংৰাজীৰ model paper class series or class number 4. So fourth model paper আজি ইংৰাজীৰ. Let's get started with the first question. আমাৰ সন্ধিয়া 5টা বজাৰ যি ইংৰাজী ক্লাছ তাৰে আজিৰ প্ৰথম প্ৰশ্নটোৰ লগত start কৰিছো আমাৰ আজিৰ এই sessionটো. Let's see what the first question holds for us. In each of the following questions, 4 sentences are given and you have to choose the one which has some or any grammatical error in it. If all the given 4 sentences are correct, choose option E as your choice. তাৰ মানে ইয়াতে আমাক এনেকৈ কৈছে যে 4টা বাক্য দিয়া হৈছে A B C D প্ৰত্যেকটো কোৱেশ্চনৰ নেক্সট কেইটামান কোৱেশ্চনৰ কাৰণে until unless আমাৰ কোৱেশ্চনটো চেঞ্জ হয় সেইকেইটা কোৱেশ্চনলৈকে আমাৰ এই কোৱেশ্চন প্যাটাৰ্নটো মানে একে থাকিব। সো 4টা বাক্য দিয়া আছে, আমি চুজ কি কৰিব লাগিব সেই এটা বাক্য য'ত কিবা ধৰণৰ গ্ৰামেটিক্যাল এৰৰ আছে, য'ত কিবা ধৰণৰ ভুল আছে, ব্যাকৰণৰ দিশৰ পৰা গ্ৰামাৰ পিনৰ পৰা কিবা এটা মিস্টেক আছে, এৰৰ আছে। যদি গোটেই 4টা বাক্য কাৰেক্টই আছে A B C D তেনেহলে মই অপচন ই লৈকে যাবলৈ মোক ইয়াতে গাইড কৰা আছে যে যদি কোনোটো বাক্যত একো ধৰণৰ একো ত্ৰুটি একো ভুল নাই তেতিয়া হলে মই অপচন ই টু চুজ কৰিব লাগিব, none of the above, কোনোটোতে একো এৰৰ নাই বুলি মই চুজ কৰি দিম। সো দিস ইজ দ্য কোৱেশ্চন। সেন্টেন্সেস কেইটা এবাৰ পঢ়ি চাও কি দিয়া আছে। She hasn't until had her doors mended by the carpenter. She hasn't had her doors mended by the carpenter already. She hasn't her doors mended by the carpenter yet. She hasn't had her doors mended by the carpenter yet. Which of these sentences have some kind of error? Yate eta word missing hoy ase, and that word is a question to sentence number 3 juntu dia ase C tut yate eta word missing hoy ase, and that would be this one. Yate had ase, thik ase, she hasn't had her doors mended by the carpenter yet. So which of these sentences are correct? Now take a look at the sentences. Gute gita options jenekoi thakibole ma tenekoi apologor samukhot present kori dia hoise. Now you tell me ইয়াতে কোনটো সেন্টেন্সত কিবা ধৰণৰ যদি কিবা এৰৰ আছে কোড আছে, আৰু যদি কোডটো এৰৰ নাই তেনেহলে অপচন ই আমাৰ হাতত আছে য'ত মই ক'ব পাৰো যে নো এৰৰ হিয়াৰ। Yes, A. Academic Planet, you are saying D. Why D? Answer is A, right? Deepak, Dimple, D নহব. Why চাওক কিয় নহব এটো চাওক। She hasn't কৈ উঠি পেলাই she hasn't had বুলি ক'ব পাৰো যে she hasn't had her door mended। এতিয়ালৈকে তাৰ মানে তেওঁ নিজৰ ঘৰৰ এই দৰজাখন mended মানে কি repaired, mended মানে repaired বুলি ক'ব পাৰে। mended means repaired। এতিয়ালৈকে repair কৰা নাই, কাৰ হতুৱাই কাৰ্পেন্টাৰ জনৰ হতুৱাই। সো এইটো কথা ক'বলৈ যাওঁতে মই লাষ্টত অলৰেডি yet নক'ব পাৰো বা ক'বও পাৰো যে ইতিমধ্যে তেওঁ এইটো কাম কৰা নাই বা এতিয়ালৈকে তেওঁ এইটো কাম কৰা নাই, অলৰেডি yet ক'ব পাৰো বা নক'ব পাৰো, মই ডাইৰেক্টলি লিখিব পাৰো she hasn't had her door mended by the carpenter, এনেকেও লিখিব পৰা যায়। Now the question is যে মই ইয়াতে এৰৰ যদি ক'বলৈ হয় এৰৰটো কি? এৰৰটো হৈছে এইটো যে মই hasn't had বুলি ক'ব পাৰো, hasn't until had বুলি কোৱাটো ভুল হ'ব। until wordটো এনেকৈ ইউজ নকৰে, until বুলি এনেকে ঘপককে নকওঁ। until বুলি মই situation দিলেহে কম যে say for example মই এনেকে ক'ব পাৰো I cannot leave until my work is over। এনেকুৱা সেন্টেন্সত মই until বুলি ক'ব পাৰো, right? Why? Because ইয়াতে যেতিয়া মই until বুলি কৈছো এতিয়া মই কিবা এটা সিচুৱেশন দিয়া হৈছে, টাইমৰ বেছিস এটা সিচুৱেশন দিছো যে মই কেতিয়ালৈকে যাব নোৱাৰো যেতিয়ালৈকে মোৰ কাম শেষ নহয়। until এনেকুৱা ক্ষেত্ৰত মই যে এইটো কৰিব নোৱাৰো যেতিয়ালৈকে এইটো নহয়, এনেকুৱা সিচুৱেশনত মই until ইউজ কৰিব পাৰো। এইটো নোহোৱালৈকে মই এইটো কৰিব নোৱাৰো, until এই সিচুৱেশনটো ইউজ কৰিম। কিন্তু ইয়াতে তেনেকুৱাটো একো কথা হোৱা নাই যে এইটো নোহোৱালৈকে এইটো নহব। ইয়াতে জাস্ট কৈছে তেওঁ নিজৰ ঘৰৰ দৰজাখন এতিয়ালৈকে ৰিপেয়াৰ কৰোৱা নাই কাৰ্পেন্টাৰ জনৰ হতুৱাই, right? So therefore ইয়াতে I cannot simply write until কথা নাই বতৰা নাই, হেতু কাৰণে this sentence is wrong. Clear? Everybody understood?
hasn't had বুলি ক'লে আমাৰ এইটো কোনটো টেন্সত আছে ষ্টুডেন্টস মোক কোনে ক'ব which tense is this hasn't had বুলি যেতিয়া কৈছো what tense is this hasn't had বা hasn't have right এনেকৈ যেতিয়া লিখা হয় what tense is this কোনবাই ক'ব পাৰিব একে লেঠাই সুধিছো জানিব লগিয়া বস্তু মই যদি hasn't had বুলি লিখিছো haven't have বুলিও লিখিব পাৰো didn't have বুলিও লিখিব পাৰো hasn't had haven't had didn't have কি হয় এইবোৰ what tense is this is basically present perfect tense ওতে আহে এটো right যদিও had লিখিছো but this is basically present perfect tense these are examples of present perfect কারণ has লিখিছো have লিখিছো it is in the present tense present perfect tense ত লিখা গৈছে clear understood next question number 2 আমাৰ তাৰ মানে এই ডিৰেকশনটো একে আছে প্ৰশ্নটো এতিয়া চেঞ্জ হৈছে নেক্সট সেট অফ সেন্টেন্সেস দিছে question number 2 এই কেটা সেন্টেন্সেস আমাক দিয়া হৈছে চাওচোন কি লিখিছে কেবাটো এটা সেন্টেন্স দিছে all that I have described have been taken place in the last 4 decades first sentence second to dismayed by the symptoms of Dunlap's disease his belly lapped over his belt Santa went to Weight Watchers etu amar second sentence third sentence see it being a pleasant morning he went out for a walk etu amar third sentence fourth sentence disputes are maintained by those who are nothing else to do you should visit France when you had been to London so yate kot ki error ase ne gutei geta sentence kare ki ko paro which sentence or sentences are wrong here ইয়াতে এটাতকৈ বেছি সেন্টেন্সও ভুল থাকিব পাৰে এইটো পার্টিকুলার কোয়েশ্চনত সো মই হেতুও কৈ দিছো যে you might find যে ইয়াতে এটাতকৈ বেছি সেন্টেন্সত এরর আছে so which sentence or sentences are wrong কোনটো বাক্য বা কোন কেইটা বাক্য এই প্ৰশ্নটোত ভুল আছে B sobe koi ase sobe B koi ase everybody is going for B yes Nipu have been taken yes correct answer is C eta bostu sauk moi jodi all that I have described বুলি কৈছো have taken place in the last 4 years in this last 4 decades বুলি কম নে have been taken place বুলি কম have been যদি কবলে যাও present perfect continuous tense যদি গুছি যাও shouldn't I write this as have been taking place ing format লিখিব লাগিছিল all that I have described have been taking place in the last 4 decades present perfect continuous লিখিবলে হলে have been বা has been লিখিবলে ing form লিখিব না লাগে জানো সো মই ing form নিলিখাকৈ ইয়াতে ঘপককে কথা নাই বতৰে third degree কিয় লিখি দিম right so এটো এটা error হৈ আছে this sentence is basically wrong আৰু কোট কি error আছে ইয়াতে আৰু এটা sentence আছে যত error আছে B নহয় কিন্তু B is perfectly fine most of you are going for B in the live chat B is perfectly fine মানে কি লিখছে dismayed by the symptoms of Dunlap's disease right ইয়াতে Santa Clausৰ কথা লিখিছে আৰু কৈছে যে dismayed তাৰ মানে দুখ লাগিছে দুখ অনুভৱ কৰিছে কিহৰ কাৰণে dismayed হৈ গল কাৰণ symptoms দেখা পাইছে এটা বেমাৰৰ কি বেমাৰ Dunlap's disease তাৰপিছত ব্র্যাকেট দি পেলে লিখিছে his belly lapped over his belt বেলডালৰ ওপৰেদি পেটটো আগবাঢ়ি গৈছে ইমান হকত হৈ গৈছে তাৰ মানে সো হেতু বস্তু ব্র্যাকেটত দিছে যে Dunlap's disease to কি বস্তু হয় এটো এক্সপ্লেইন কৰিবলে ইয়াতে লিখিছে his belly lapped over his belt his মানে কাৰ কথা হৈছে Santa কথা কৈছে তাৰপিছত সেন্টেন্সটো আকৌ ব্র্যাকেটটো বন্ধ কৰি কন্টিনিউ কৰিছে Santa went to the Weight Watchers তাৰ মানে এখিনি মাজত জাস্ট এডিশনাল ইনফৰমেশন হেকাৰণে ব্র্যাকেটত দিছে সেন্টেন্সটো আসলে হৈছে dismayed by the symptoms of Dunlap's disease Santa went to Weight Watchers it is fine clear so this is fine sentence C it being a pleasant morning যিহেতুকে it was a pleasant morning ঠিক so এটু কথা কেনেকে লিখিব পাৰি it being a pleasant morning he went out for a walk it's a perfect sentence ইয়াতে একো ভুল নাই
It being a pleasant morning, আপোনালোকে ক'ব পাৰে sir ইয়াতে it was a pleasant morning লিখিব নালাগে নেকি? It was a pleasant morning বুলি যদি লিখে আপুনি তাৰমানে সেটআপটো দিছে যে মৰ্নিংটো কেনেকুৱা আছিলে it was a pleasant morning so he went out for a walk এনেকৈ লিখিব পাৰে so বুলি লিখি ল'ব লাগিব but আপুনি যদি ডাইৰেক্টলি লিখিব বিচাৰিছে without writing so or any kind of connecting words আপুনি তেতিয়া এনেকৈ লিখিব লাগিব it being a pleasant morning he went out for a walk right it being a pleasant morning মানে the morning was pleasant হেতুৱে কোৱা হৈছে this is perfect to write like this C is correct it to একো চেঞ্জ কৰিব নালাগে it needs to be removed নালাগে নিপু we don't need to change this এনেকৈ লিখিব পাৰি আপুনি নিজে কথা কলেও ক'ব পাৰে say for example it being a peaceful evening I put on some relaxing music and made myself a cup of coffee and sat down with a cup of coffee and sat down with a book to read ক'ব পাৰে it being a peaceful evening it being a pleasant morning it being a hot afternoon I didn't feel like going outside ক'ব পাৰি এনেকৈ okay understood clear sentence D কিন্তু এটা error আছে disputes are maintained by those who are nothing else to do বুলি নকওঁ those who have nothing else to do যাৰ লগত বেলেগ একো কৰিবলে নাই who have nothing else to do যাৰ লগত কৰিবলে বেলেগ একো নাই right কাৰোবাৰ লগত কিবা এটা বস্তু থাকিব লাগিব I have work to do মোৰ হাতত কাম আছে কৰিবলৈ right বা some people have nothing else to do কাৰোবাৰ লগত কৰিবলৈ বেলেগ একো নাই হে পজিশনটো have বুলি ক'ব লাগিব দে are বুলি ক'ব নোৱাৰো ঠিক কামৰ পজিশনটো বা the lack of it আৰু you should visit France চাওক এটো মই ফিউচাৰ টেন্সত কৈ আছো মানুহজনক মানে ফিউচাৰত তেওঁক যোৱা কথা কৈছো ফিউচাৰলৈকে আপুনি কোনবা এটা টাইমত ফ্ৰান্স যাব লাগে নিশ্চয় যাব পাৰিলে you should visit France তাৰপিছত আকৌ when you had been to London ফিউচাৰত কৈ আছো আকৌ উল্টাকে পাষ্টত কৈছো আপুনি লণ্ডনত থাকোতে আপুনি ফ্ৰান্সলৈকে যাব লাগে উল্টা হয় নাই বস্তু আপুনি যেটা লণ্ডনত আছিলে আপুনি পিছলৈকে ফ্ৰান্সত যাব লাগে কথাটো একো কানেকশন হেড এন্ড টেইল যে নাই ৰাইট বুজি পাইছে নে so therefore etu sentence eneka hobo laisile you should have visited France when you had been to London or you should visit France when you go to London dutar eta jetia apuni London jabo tetia France olekiyo jabo ba apuni jetia London asile tetia France olekiyo jabo lagisile dutar eta hoy gutetu past kok nothoba gutetu future ot kok understood clear so therefore here both sentences A and sentences D have errors in them buzi paise clear understood had been nohobo sir midline kundut koise had been yes D option D had been nohobo correct clear C tut buzi paise eko error naise please remember this kind of sentences these are correct okay it being a pleasant morning enake kobo pari jodi baki khino thike likhise yate thike likhase baki clear question number 3 same question error detect koribo lage jodi kotu error nai all are correct kom so sentences keta ebar pori saw hokolo ekeloge mo pori disu apnalokor logot pori saw while not many favor rules they do bring a sense of structure to an otherwise chaotic existence okay that's one sentence discipline integrity and morality is the three rungs that form the basic foundation of the school all right that is another She sat at her desk pensive, trying to recollect her childhood memories so she could pen them down. All right? Sentence D. For Sam, the beginning of the exam season was marked by a messy table and a whiteboard scribbled behind recognition. Egeta sentences dia ase. Kuntu ba kun keita sentence of error ase kok. Kotu jodi eku error nai, all are correct buli kom. আৰু যদি এৰৰ এটাতকৈ বেছি সেন্টেন্সত পোৱাই তেনেহলে মোক কক কোন কেটা সেন্টেন্সত কি এৰৰ পাইছে লেটস সি কারেক্ট আনসারস দিব পাৰে নে নোৱাৰে আপোন সকলোৱে নিপু going for A বিকাশ ৰীমা glad going for B Anipriya going for A academic planet going for B বৰখা দীপক dimple going for A okay Eight key error dekhise muk kokson 8 key error ase those of you saying A what is the error in A point it out ene koi to lab nai je yat A2 option the error ase sir key error ase hetu ko paribo lagibo
beat are hobo lage. Yes, very good. Beat is nohoy are likhibo lage, correct. Aru 8 code ki error ase heto correct kori diok. Academic planet going for B and D as well now. Okay, D ki error bisari pale no. D nu ki error ase. Bornali eko error dekha nai. Yes, eta sobotke simplest yate jodi error correction koribole jao ami hetu ami koribo paru etu, right? Because multiple বস্তুৰ কথা কৈছে, discipline, integrity, morality and morality, তিনটা বস্তুৰ কথা কৈ পেলাই মই is বুলি ক'ব নোৱাৰো, তিনটা বস্তু মানে plural list বনাইছো, so therefore are বুলি ক'ব লাগিব, তিনটা বস্তুৰ list এখন আছে এতে, discipline, integrity, morality are the three rungs plural, so therefore ইয়াতে এইটো are লিখিব লাগিব, we cannot write is, that is one, so therefore beat definitely error আছে, so মই b টো টিক কৰিম যে beat error আছে, a কৈ আছে 8 কি error আছে, Academic planet even said D. D ki ba error bisari paise. Ki bisari pale D. C ta ko error nai niki. She sat at her desk pensive trying to recollect her childhood memories so she could pen them down. Sentence did at use koribo laibo. Code at use koribo. Because did at use korim. For Sam, the beginning of the exam was marked by a message table and a whiteboard scribbled behind recognition. Where do I use at here? At at. Code use korim. At the beginning. At Sam. Enake ko bisarise. For Sam no koi pelai at Sam. No hobo. At beginning ot nahe because for Sam. Samor karone examor arambhoni to kihere mark kora hol kihe kuntu sinere teo arambho kora nisina hol je teo sin etu asile symptom etu asile je exam start hoise je table khon bahut leti peti sedeli bedli messy because maybe ekeloge bahut kekhon kitab copy khuli thoi dise and the whiteboard এখন whiteboard যোনখনত তেওঁ scribbled মানে কি এইবিলাকক scribble কৰা বুলি কয় এনেকে যে লিখা যায় এইবিলাকক এটুক scribble কৰা বুলি কয় scribbling মই যদি এনেকে বহুত কিবা কিবি লিখিছো লাগে মই এইবিলাকটো মানে আস পাৰিছো মই যদি কিবা লিখো যে ধৰিলক মই কিবা sentences লিখি আছো exam is coming এনেকা কিবা যদি মই বহুত কিবা কি লিখিছো these are called scribbles I have scribbled something এই actionটোক scribbling বুলি কয় দৌৰা দৌৰিকে হেষ্টত যেটা লিখা যায় scribbling বুলি কয় scribbled আৰু মানে এটো ভালকৈ বুজি না পায় স্ক্ৰিবল যত আপুনি সব ভালকৈ ধৰিব পাৰে মই কি লিখিছো ইয়াতে ৰাইট এইবিলাকটো একো মিনিংলেস এটো সেন্টেন্স এটা লিখিছো এটো বুজি পোৱা নাই আপুনি ভালকৈ ইটস কল্ড আ স্ক্ৰিবল সো দ্যাটস দ্য ডিফারেন্স বিটুইন রাইটিং এন্ড স্ক্রিবলিং নাও স্ক্রিবলড বিহাইন্ড ৰেকগনিশন বুলি কিন্তু ক'ব নোৱাৰি স্ক্রিবলড মানে এটো ধৰিব পৰাটো দিগদাৰ চকুৰে মুনিব পৰাটো দিগদাৰ ইটস ডিফিকাল্ট টু understand what is being written. So, scribbled behind recognition nokor, recognition or beyond gusi goise. Ta mane to aru sini poa obosthat nai ba porhi bujibo para obosthat nai. Scribbled beyond recognition kom. Enekwa situation not scribbled beyond recognition buli kom. Beyond recognition or mane recognition or himat nai aru par hoi gol. Recognition or himar bahirot. Ta mane yakaru recognize koribo nori, yakaru dhoribo nori ki likhise. Clear? So yate did hetu error ase. Behind recognition nohoy beyond recognition hobo. Now C is correct. She sat at her desk pensive. Pensive mane ki ei word to add kori thok apnalogor vocabulary. What is pensive? Pensive mane hoise jetia apuni kiba eta bostur kotha bhabe monot kore, puroni hoi joa bostu etar kothar bikhoy apuni monot kore. Hey situation to you are pensive, you are in a pensive mood or you are in a pensive state of mind. Right? Ba you are pensive buli koleo choli jay. Je ta mane apuni hetu porjayot hetu muhurtot apuni puroni kothabur bhabi ase, so you are basically in that moment you are basically কোপাৰি reflective আপুনি reflect কৰিছে পুৰণি কথাবিলাকত or you are introspective আপুনি নিজৰ ভিতৰত গৈ পেলাই নিজৰ ভিতৰত এবাৰ চাই পেলাই নিজকে এবাৰ জুখি চাইছে যে মই কি অনুভৱ কৰিছো মই কি ভাবি আছো introspect কৰি আছে নিজৰ বিষয় ভাবি আছে right you are pensive you are reflective you are introspective you are thoughtful basically আপুনি ভাবি আছে কিবা এটা so she sat at her desk tamane te desk bohi thakore te kundu obostha asil she was pensive she sat at her desk pensive trying to recollect her childhood memories so she could pen them down mane te nije jot down koribo write them down so that te pisoleke monot thake so this sentence is correct yes nostalgic situations bk very good correct so C is perfectly fine
A is correct as well. A বহুতে কৈছিলে A ভুল হয় বুলি. A is correct. চাওক, while not many favor rules, তাৰমানে কি কৈছে? যদিও বহুতে many মানে মানুহৰ কথা কৈছে, যদিও বহুতে rules favor নকৰে, তাৰমানে নিয়ম কানুন ভাল নাপায়, যে ইমান নিয়ম কানুন থকাটো আমি প্ৰেফাৰ নকৰো, অলপমান ৰিলেক্সড হ'ব লাগে সব বস্তু, যোনে যি ইচ্ছা কৰিব পাৰিব লাগে। So while not many people favor rules, হেতু কব বিচাৰিছে, হেতুকে এনেকে লিখিছে while not many favor rules, comma they do bring, they মানে কাৰ কথা কৈছে? ৰুলছৰ কথাই কৈছে। ৰুলছ মানে they বুলি ৰুলছকে ৰেফাৰ কৰিছে। they এই প্ৰনাউনটো ইউজ কৰিছে for the noun rules. They do bring a sense of structure to an otherwise chaotic existence. একোৱে যদি নিয়ম কানুন নাথাকে ন, আমাৰ লাইফৰ মিনিংটো কমি যায়, বিকজ একো যদি এটা ষ্ট্ৰাকচাৰেই নাই, তেনেহলে আপুনি যি পায় তাকে কৰি আছে, কিয় কৰি আছে সেইটো উদ্দেশ্য নাই, উদ্দেশ্যবিহীনকে কাম কৰি গৈ আছে। সো যদিও বহুতে ৰুলছ ভাল নাপায়, তথাপিও ৰুলছে কিন্তু এটা ষ্ট্ৰাকচাৰ আনে এনেকুৱা এটা এক্সিষ্টেন্সত যোনটো আদাৰৱাইজ তাৰমানে উইদাউট ৰুলছ বহুত কেয়টিক, বহুত চেডেলি ভেডেলি হ'লহেঁতেন। ক্লিয়াৰ? ডিফিকাল্টি লেভেলটো গম পাইছে? আজি অলপ এম্প আপ কৰিছো, মডেল পেপাৰ 4 আহি পাইছো তো, আমি তিনিখন মডেল পেপাৰ ইতিমধ্যে কৰিছো, ইজি কুৱেশ্যনছ, মডাৰেট কুৱেশ্যনছ চাইছো, আজি অলপ ডিফিকাল্টি লেভেলটো হাই কৰাইছো। সো দিজ কুৱেশ্যনছ বুজি পাইছে? এই দুটা সেন্টেন্স ভুল আছে ইয়াত, তাৰমানে বাকি এ আৰু সি পাৰফেক্ট, ক্লিয়াৰ পুৰা একদম ঠিক, আন্ডাৰষ্টুড? নাও কামিং টু কুৱেশ্যন নম্বৰ 4। এৰৰ বিচাৰিব লাগে, ক'ত ক'ত এৰৰ আছে সেইটো ডিটেক্ট কৰিব লাগে, কুৱেশ্যনটো পাহৰি নাযাব, ক'ত ক'ত এৰৰ আছে সেইটো লাগে মোক, ৰাইট? লাষ্ট অপশ্যনটো দিয়া আছে অল আৰ কাৰেক্ট। যদি অল আৰ কাৰেক্ট নহয়, তেনেহ'লে য'ত য'ত এৰৰ আছে সেইকেইটা বিচাৰিব লাগিব। সো কুৱেশ্যন নম্বৰ 4, লেটছ টেক আ লুক এট দিজ সেন্টেন্সেছ নাও। She had a habit of altering her persona depending on whom she was interacting with. That is sentence 1. Next, sentence B. The added benefits of the package included the provision of a complimentary buffet for breakfast. Alright, that is sentence B. Sentence C leke ahisu. The bed and breakfast at the end of the town was known for its hospitality as much as it was known for being a haunted house. Okay. Sentence D. Illegitimizing recreational drug use may be adding to the crisis rather than solving the problem of drug abuse. Egeta amar sentences keda. Quote ba kun keita sentences ot error ase hetu kok. Koto jodi error nai, all are correct option do ase, aru jodi korbat error ase, kuntut ase ba kun keita sentence ot ase hetu detect korok. Kot kot error bisari pai kok muk students. Error detection and correction, one of the best practices for English. One of the best practices. Error detection and correction. Jodi error detect koribo parise, error correct koribo parise, tar mane apunar ekdom concept apply কৰি প্ৰেক্টিস হয়, তাৰ মানে আপোনাৰ এই বস্তুটো যিমান কনসেপ্ট জানে সব এপ্লাই কৰিব লাগিব। কতটো লিখি দিয়া নাই যে এডজেক্টিভৰ এৰৰ আছে ডিটেক্ট কৰক বুলি, আপোনাক সব ওপেন ফ্ৰীডম দি দিছে, ফিল দি দিছে একদম, যে যতে যতে যি এৰৰ থাকিব পাৰে, আপুনি কক কতনো এৰৰ আছে, আপোনাৰ মতে কক। সো আপুনি যিমান গ্ৰামাৰ জানে, যিমান সেন্টেন্স স্ট্ৰাকচাৰছৰ বিষয় জানে, গোটেইখিনিৰ বেচিছত আপুনি আনসাৰটো ক'ব লাগিব এইবিলাকত। কামাখ্যা এ এণ্ড ডি, ৰীমা এ এণ্ড চি, এণ্ড এ বহুতৰ পৰা এ পাইছো, ধৃতিস্মিতা, মিডলিন, ৰুহুল, বৰখা এ। স্যাৰ ইমান কেনেকৈ মনত ৰাখিম? মনত ৰাখা বস্তুৱে নহয়, প্ৰেক্টিছৰ বস্তু হয়। মই আগৰ পৰাই কৈছো কনসেপ্টটো এবাৰ বুজাৰ পিছত আপুনি আৰু সেইটো ৰাপ্তা মাৰা বস্তু নহয়, কনসেপ্টটো বুজিছে যদি সেইটো এপ্লাই কৰি পেলাই প্ৰেক্টিছত এপ্লাই কৰিম, সিমানে কাম। কনসেপ্ট বুজিম, প্ৰেক্টিছত এপ্লাই কৰিম, কনসেপ্ট বুজিম, প্ৰেক্টিছত এপ্লাই কৰিম। মনত নাৰাখো কোনোটো বস্তু। মই কি মুখস্থ কৰিব দিয়া আছে নেকি আপোনাক কোনোটো বস্তু মই ক্লাছত আসলে কোনে মুখস্থ কৰি থক। মই ক কনসেপ্ট বুজক। কনসেপ্ট বুজাটো এতিয়া আপুনি হেটো বুজুতে আপুনি হেখিনি চাওক। লাইফত আপুনি বটল এটা হাপৰটো কেনেকে খুলিব লাগে হেতুটো মুখস্থটো ৰাখা নাই ন, বুজিছে এটো কেনেকে কৰিব লাগে, বুজিছে এটা পাৰে হেতু কৰিবলৈ, ৰাইট? স্টুডেন্টস আপোনাক চাওক, যদি মই কনসেপ্ট এটা বুজাই দিছো, ৰাইট, হেতু আৰু মুখস্থ কৰা বস্তু নহয়, বুজিবলগীয়া বস্তু হয়। হয় নে নহয়? আপুনি যদি দরজা এখন খুলুতে বিভিন্ন ধৰণৰ দরজা কেনেকৈ খুলিব লাগে জানে, কোনবাটো খিলি খুলিব লাগে, কোনবাটো নবটো এনেকে ঘূৰাব লাগে হাতেৰে, কোনবাটো হ্যান্ডেলডাল টানিব লাগে। আপুনি মুখস্থ কৰে নেকি? আপুনি কনসেপ্টটো বুজে যে ওকে লকটো এনেকে ঘুমাইছে, এটো এনেকে ঘূৰালে হি পাক খাব, হি খুল খাব, এখন খুলিব পাৰিম। মুখস্থ কৰে নেকি? লাইফত তেনেকেতো আপুনি সব বস্তু মুখস্থ কৰা বুলি ক'ব লাগিব। বটলৰ হাপৰ খোলাৰ পৰা বাথৰুমত ফ্লাশটো দবুৱালৈকে আপুনি ক'ব লাগিব মুখস্থ কৰে এইবিলাক বস্তু। এটা বস্তুটো মুখস্থ নকৰে, বুজি লয় এণ্ড ইউ এপ্লাই ইট। কনসেপ্টটো বুজক আৰু এপ্লাই কৰক। ইয়াতে একো মুখস্থ কৰিবলগীয়া বস্তু নাই। হেজাৰটা বস্তু দেখাব পাৰো ইয়াতে মই আপোনাক ইংলিছৰ ভিতৰত, কিন্তু হেজাৰটা বস্তু কি মুখস্থ কৰিব নেকি আপুনি? নকৰে।
বুজিব লাগে অলপ দেৰি ধ্যান দি যদি বুজি লৈছে সেইটো এপ্লাই কৰি প্ৰেক্টিছত এপ্লাই কৰি গৈ আছে সেইটো আপুনি এনেই মনত থাকি যাব সেইটো আৰু মনত ৰখাটো এটা বেলেগ প্ৰচেছ হ'ব নোৱাৰে কেতিয়াও মেমৰাইজিং কেনট বি এ প্ৰচেছ এটলিষ্ট এনেকুৱা বস্তুত লেংগুৱেজত আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং ইজ দ্য প্ৰচেছ নট মেমৰাইজিং আণ্ডাৰষ্টেণ্ড ডোণ্ট মেমৰাইজ আণ্ডাৰষ্টেণ্ড যেতিয়া কৰিব বুজিব যেতিয়া ইট উইল অট'মেটিকলি বি মেমৰাইজ ইয়ৰ ব্ৰেইন উইল ৰিমেম্বাৰ ইট যে বুজি পাওঁ ভাই এইটো মনত থাকিয়ে গ'ল এতিয়া মোৰ ৰাইট হিয়াৰ বহুত কিবা কিবি এ ডি চি কৈ আছে এৰৰটো ক'ত কি আছে কওকচোন ইয়াতে ক'তো একো এৰৰ নাই অল আৰ কাৰেক্ট এইটো কুৱেশ্যনত গোটেই 4টা সেন্টেন্স কাৰেক্ট আছে চাওক কি এৰৰ বিচাৰিব বিচাৰিছে ইয়াতে মোক কওকচোন she had a habit of altering her persona মানে কি ক'ব বিচাৰিছে how people project themselves in front of people persona is আপোনাক মানুহে কেনেকে দেখা পায় that is your persona personality বুলি যে কয় মানুহে আপোনাক perceive কৰিলে কেনেকে perceive কৰে যে আপুনি এজন শান্ত সহজ সৰল মানুহ বা আপুনি এজন বহুত eccentric মানুহ অলপ show off কৰি ভাল পায় বা আপুনি এজন বহুত confident মানুহ যেনেকে আপোনাক মানুহে perceive কৰে আপুনি হক নহক হেতু বস্তু বাট মানুহে তেনেকে আপোনাক চায় that is your persona so তেওঁৰ এটা অভ্যাস আছে যেনে অল্টাৰ কৰে তাৰ মানে সলনি কৰে অল্টাৰিং মানে চেঞ্জিং অল্টাৰিং মিন্স চেঞ্জিং ওকে ওপৰত মই এই ৱৰ্ডটোৰ অন্য এটা ৱৰ্ড লিখি দিছো চেঞ্জিং হাৰ পাৰ্চনা ৰাইট হাৰ এপিয়াৰেন্স টু পিপল ডিপেণ্ডিং অন হুম शी वाज ইন্টাৰেক্টিং উইথ কিহৰ ওপৰত নিৰ্ভৰ কৰে হেতু তেওঁ পাৰ্চনাটো চেঞ্জ কৰাটো কাৰ লগত কথা পাতিছে কোনবাই যদি অলপ শান্তশিষ্ট মানুহজন ভাল পায় তেওঁৰ আগত শান্তশিষ্ট হৈ দিব কোনবাই বেছি ফুৰ্তি কৰি থকা মানুহজন ভাল পায় তেওঁৰ আগত তেওঁ ফুৰ্তি কৰা মানুহ এজনৰ ৰূপ ধৰিব সো ৰূপ ফলাই থাকে ৰাইট সো দিস ইজ ফাইন This sentence is fine. The added benefits of the package. Second sentence. So the added benefits of the package. Package etar additional benefits. Ki ase tate includes what? Included the provision of a complimentary buffet for breakfast. So thike ase complimentary bouquet. Additional buffet for breakfast. Breakfast or karone eta additional bouquet eta logot jorito. Complimentary means something add on. Logote jorito. Complimentary breakfast buffet for breakfast eta added asile. Added benefit ot ahi goise hetu. Added benefit ot include ase hetu. Thike ru likhise ekoto bhul likha nai. The bed and breakfast at the end of the town. Bed and breakfast মানে বুঝিছে ন? Bed and breakfast, hotels, motels, bed and breakfasts. These are places where people can stay. So the bed and breakfast at the end of the town was known for its hospitality. Hospitality মানে কি? Hospitality মানে হৈছে the characteristic trait য'ত মানুহক ভালকৈ আদৰে তাৰপিছত ভালকৈ দেখৰেখ কৰে শুশ্ৰূষা কৰে খেয়াল ৰাখে যেতিয়া সেইখিনি টাইম তেওঁলোকৰ তাত আছে আপোনাৰ ঘৰত যদি কোনোবা এজন মানুহ আহে if you are hospitable and if you have good hospitality তাৰ মানে আপুনি তাৰ মানে সেই আলহীজনক ভালকৈ কমফৰ্টেবল ফিল কৰিছে আপোনাৰ ঘৰত একো অসুবিধা হ'ব দিয়া নাই ভালকৈ দেখৰেখ কৰিছে থকা টাইমখিনি ৰাইট হস্পিটেলিটি ট্ৰেইনিঙে আছে আজিকালি সেইকাৰণে হোটেলছ বিলাকত হস্পিটেলিটি ষ্টাফে থাকে ৰাইট সো হেতু হস্পিটেলিটি হেতু কথা কৈছে বেড এণ্ড ব্ৰেকফাষ্টত তেওঁলোকক কিহৰ কাৰণে বিখ্যাত কিহৰ কাৰণে জানে সবে বিকজ অফ দেয়াৰ হস্পিটেলিটি আৰু তাৰ উপৰিও ইট ইজ নোন ফৰ ইটছ হস্পিটেলিটি এজ মাছ এজ ইট ৱাজ নোন ফৰ বিং আ হণ্টেড হাউচ তাৰমানে তাতে হস্পিটেলিটিও ভাল সেইটো কাৰণে সবে জানে আৰু লগতে সেইটো এটা ভূতীয়া জেগা বুলিও মানুহে জানে সো দেয়াৰফৰ দুইটা বস্তুৰ কাৰণে বিখ্যাত সো ঠিকেতো লিখিছে ইয়াতে একো এৰৰ নাই এইটো আইডিয়াটো প্ৰেজেণ্ট কৰি পাৰফেক্টলি ষ্ট্ৰাকচাৰ কৰিছে নো গ্ৰামেটিকেল এৰৰ নো সেন্টেন্স ষ্ট্ৰাকচাৰ এৰৰ্ছ হিয়াৰ লাষ্ট সেন্টেন্সটো ইললেজিটিমাইজিং ৰেক্ৰিয়েশ্যনেল ড্ৰাগ ইউজ তাৰমানে ড্ৰাগ ইউজ কিছুমান ড্ৰাগছ ৰেক্ৰিয়েশ্যনেল ড্ৰাগছ হিচাপে ইউজ কৰাটো কিছুমান কাণ্ট্ৰিজত সো হেতুক ইললেজিটিমাইজ কৰি দিয়া তাৰমানে হেতু লেজিটিমেচিটো অঁতৰাই দিয়া তাৰমানে হেতুক ইলিগেল কৰি দিয়া ইললেজিটিমাইজিং ৰেক্ৰিয়েশ্যনেল ড্ৰাগ ইউজ মে বি এডিং টু দ্য ক্ৰাইচিছ ৰাদাৰ দেন সলভিং দ্য প্ৰব্লেম অফ ড্ৰাগ এবিউজ সো ৰেক্ৰিয়েশ্যনেল ড্ৰাগ ইউজটোক যেতিয়া ইলিগেল কৰি দিছে এইটো কথা এইটো এটা আইডিয়া প্ৰেজেণ্ট কৰিছে মে বি এইটোৱে ক্ৰাইচিছটো বঢ়াইহে আছে নাকি হেতুৰ টেকেল কৰি আছে সো দ্য আইডিয়া ইজ পাৰফেক্টলি প্ৰেজেণ্টেড ইন দিছ সেন্টেন্স অল দ্য সেন্টেন্সেছ আৰ কাৰেক্ট নো গ্ৰামেটিকেল এৰৰ্ছ ক্লিয়াৰ কাৰোবাৰ যদি এতিয়া কিবা ডাউট ৰৈ গৈছে মোক সুধিব পাৰে কমেণ্টছতো সুধিব পাৰে ভিডিঅ'টো যদি কোনোবাই ৰেকৰ্ডেড চাইছে লাইভত যদি কোনোবাই চাই ডাউট আছে কাৰণ কোনোবা ষ্টুডেণ্টছে লাইভ ষ্টুডেণ্টছতে কৈ আছিলে যে ছাৰ এ ভুল চি ভুল কিবা যদি ডাউট হৈ গ'ল ছাৰ মই এইটো ভুল বুলি ভাবি আছিলোঁ এইটো কিয় ভুল নহয় মোক সুধিব পাৰে মই ৰেক্টিফাই কৰি দিম ঠিক নেক্সট কুৱেশ্যনলৈকে আগবাঢ়িছোঁ ইন দ্য মিন টাইম যদি ক'ৰবাত কিবা ডাউট ৰৈ গৈছে মোক সোধক কুৱেশ্যন নম্বৰ 5 লৈকে আহিছোঁ সেন্টেন্সেছ কেইটা বাকী কেইজনে পঢ়ি চাওক কাৰোবাৰ যদি 4টোত কিবা ডাউট লাগি আছে মোক সুধিব পাৰে কামাখ্যা পাৰ্চনাত কনফিউজড হৈছিলোঁ পাৰ্চনাটো বুজি পাইছে কি হয় your persona is how you come off to people আপুনি মানুহৰ সন্মুখত আপোনাৰ কি এটা ইমেজ এটা আছে সেই ইমেজটোক সেই পাৰ্চনা বুলি কোৱা হয় ইংৰাজীত ঠিক
Question number 5. Let's see what are the sentences. Sentence A. The bouquet was adorned with garden fresh chrysanthemums, roses and lilies. Ebilak fulor naam, right? Chrysanthemums, roses and lilies and embellished by a wicker basket, right? That is the first sentence. Clear? Sentence B. The embellishments on the crown made it a heavy burden for the monarch, both literally and figuratively. Next. Sentence C. Eagerly awaiting the vacation, Stella was justifiably heartbroken when the flight got cancelled. Sentence D. The excavation unearthed the remnants by a civilization that dated back to the 11th century. So, kot ki error ase yate? Kotto jodi ekko error nai, tenehole option E, all are correct kom. Wicker basket to buzi paise na? Wicker basket apnaloke internet chale pabo wicker basket. Apnaloke Amazon patite pai jabo wicker basket. Ei dekhat brown color apnalokor bahut sundor eneke interweaved apnaloke basket pai jot neki full hobo pari. Those are very beautiful baskets. They are called wicker baskets. Aru hetu akol fullor karone hetu storage purpose or karone use kore manuhe full hoboleo use kore, right? Bah better bostu bilak je bana amar yato teneko jodi basket eta bonwa jay etu wicker basket buli koy. Okay? Eta error detect kori ase kisman students and yes that is correct. Justifiable no hobo, yes correct. Midlin, Nipu, BK. Yes, kebajon student ko ase je C to bhul hoy ase and that is correct. C to error ase, very good. Detect koribo parise je justifiable no hobo, justifiably heartbroken hobo, right? Clear? Heartbroken go bisarisu. Justifiable heartbroken buli noko, right? Justifiable to adjective hoy jay. Heartbroken to yate state of being eta bujaisu manujonor aru heartbroken hoa bostu to moi kobole jaote justifiably buli kom, adverb form kom, justifiably heartbroken, right? Stella was justifiably heartbroken when the flight got cancelled. Clear? So justifiable no hobo, justifiably likhim. Next, aru korbat kiba error ase ne? Eta error ase jondu etialage kuno detect kori dia nai mok. Because you are saying D, why D? Because D kele hobo? Yes, because D kele kom ami. Karnendu flight got cancelled or confused, please explain. Okay. Key confusion ase Karnendu, tell me. Eagerly awaiting the vacation, thik ase? Eagerly awaiting the vacation ei manujoniye ta mane scene to set up kore loise. Cinema ekhon jetia starting ot apni sai cinema ekhon saute opening scene etat ketiaba eku character pati introduce kori kar ki naam eku nokoy, just eta dangor action scene eta dekhai dia no, explosion hoise, military ahise, dora dori hoise, gulia guli hoise, that is the opening of the cinema. And then tar pisot lahe lahe next scene tur pura apunak lahe lahe characters ketak introduce korabo, apunak sasina ki korabo, kunjon character ki, protagonist kun, antagonist kun. Hey, opening sequence to ki ta mane, that is the setup je ei enekwa prithibi ekhonor story eta ami dekhabole goisu, right? Enekwa world ekhonor setting out ami story to dekham. So this sentence is also like that. Eagerly awaiting the vacation. Ta mane kunuba ejon manu kotha koise, kun etia lage introduce kora nai. Eagerly awaiting the vacation. Ta mane bahut utsuk hoi pelai manujon vacation or karone batsai roi asile. Eagerly awaiting the vacation. Tar pisot koise Stella ei manujon eta mane ei manu goraki. Eagerly awaiting the vacation, comma, Stella was justifiably heartbroken. Ta mane bahut juktikor ter montu beya logatu. Bahut juktikor kotha je ter montu beya lagibo jetia flight con cancel হৈ গল, কাৰণ ভেকেশনত ফুৰিব যাব ক'বাত ফ্লাইট খন লৈ যেতিয়া বাচ্চাই ৰখি আছিল তেওঁ ভেকেশন টু প্ল্যান টু বনাই পেলে তাৰ মানে আগৰ পৰাই তাৰ ফ্লাইট খন যেতিয়া কেনসেল হ'ল তেওঁৰ মনটো ভাঙিলে, তাৰ মনটো বেয়া লাগিলে আৰু হেতু জাস্টিফাইবলি মনটো বেয়া লাগিছে, কাৰণ ইট ইজ ভেৰি লজিক্যাল এণ্ড ৰেশনাল যে মানুহ এজনৰ বেয়া লাগিব ইমান প্ল্যান কৰি আছিল ক'বাত যাম বুলি,
hey ইমানখিনি ইমোশনস লৈ পেলাই বহি আছে আৰু ফ্লাইটখন কেনসেল হৈ পেলাই গোটে প্ল্যানখিনি went to waste, right? Understand? So sentence to গোটে meaning to হেতু structure to এনেকে বনাইছে কাৰণ এটো বুজি পাইছে না sentence to structure to নে কিবা error আছে Karan, to get back to me and let me know, okay? And in the meantime, Bikash, very good. The excavation was unearthed by civilization. Very good. The excavation unearthed by civilization বুলি নকও কিন্তু ডাইৰেক্টলি জাম্প কৰি পেলাই আমি কি কম আপোনাৰ সেন্টেন্সটোত কিবা এটা এৰৰ আছে ডিটেক্ট কৰা আপোনাৰ সেন্সটো ঠিকই আহিছে এক্সাক্ট কাৰেকশনটো অলপ এৰৰ হৈছে মই হেতু কাৰেক্ট কৰি দিছো বিকজ the excavation unearthed by civilization বুলি নকও হা চাওক the excavation তাৰ মানে যে এই যে খান্দি পেলাই কিবা কিবি খান্দি পেলাই আৰ্কিঅলজিষ্ট বিলাকে যে উলাই ডাইনোসৰছ অফ ফসিলস উলাই বা আপোনাৰ পুৰণি আপোনাৰ civilization or ৰৈ যোৱা বিল্ডিংস হা সামগ্ৰীবিলাক যে উলাই Harappan civilization to তেনেকে excavate কৰি পেলাই উলোৱা হৈছে pyramids আৰু sphinx ৰ বহুতখিনি আপোনাৰ হে এৰিয়াস বিলাকত আপোনালোকে দেখিব টাইম টু টাইম tombs পাতি উলাই থাকে right so Tutankhamunৰ tomb to উলাইছিলে তেনেকে so these are excavation projects right এই excavation এটাত unearth কৰা হৈছিলে unearth কৰা বুলি কয় process যে মাটিৰ তলৰ পৰা কিবা এটা বস্তু বিচাৰি পালে unearth কৰিলে right মাটিয়া ঢাকি ধৰিছিলে বছৰ ধৰি পেলাই মাটি খান্দি মাটিৰ তলৰ পৰা কিবা বস্তু unearth কৰিলে বিচাৰি উলিয়ালে unearth the remnants এটো past tense ত লিখিছে unearth the remnants মানে ৰৈ যোৱা বস্তুবোৰ যোনবোৰ বস্তু বহুত আগৰ পৰা কিবা civilization-ৰ বস্তু ৰৈ গৈছিলে কোনোবা এটা বহুত আগৰ সমাজ এখনৰ civilization এটাৰ বস্তু ৰৈ গৈছিলে remnants by a civilization কম হে সমাজৰ মাধ্যমেৰে ৰৈ যোৱা বস্তু কথা কম নে হে সমাজখনৰ Hey civilization tour ৰৈ যোৱা বস্তু বুলি কম the remnants by a civilization কম নে the remnants possession বুজাম of a civilization কম error to বুজি পাইছে নে the remnants of a civilization কব লাগিব ন understood মোৰ গাড়ী এখন যদি আছে the car by me বুলি কম নে this car of mine বুলি কম আপোনাৰ লগত যদি আপোনাৰ এখন কিতাপ আছে আপুনি this book of mine বুলি কব নে this book by mine বুলি কব বা this book by me বুলি কব আপুনি কিতাপখন লিখা নাই this book by me বুলি তো কব নোৱাৰে আপোনাৰ কিতাপখন পজিশনত হে আছে this book of mine বুলি হে কব right so ইয়াতে এটো এৰৰ হৈ আছে clear understood আৰু এই civilization টো খান্দি উলোৱা নাই তো so the excavation by a civilization বুলি নকও civilization টো ৰৈ যোৱা বস্তুখিনি হে excavate কৰি পেলাই কোনবা বেলেগে বিচাৰি পাইছে clear বুজি পাইছে civilization মানে কোনবা এটা টাইমৰ সমাজ এখন সভ্যতা এটা understood so the excavation unearthed the remnants of a civilization that dated back to the 11th century time ore কোনবা এটা civilization ৰ ৰৈ যোৱা বস্তুবিলাক বিচাৰি পাইছে মাটিৰ তলৰ পৰা excavation এটা কৰি পেলাই clear understood everybody বুজি পালে so error কত বিচাৰি পালো আমি sentence d error এটা বিচাৰি পালো আৰু sentence c error এটা বিচাৰি পালো বাকি কিটা ঠিকই আছে কিন্তু সব বাকি কিটা ঠিকই আছে ন the bouquet was adorned মানে decorated বুলি লিখিব পাৰে এটো এটা অন্য এটা word এটা মই দি দিছো যাতে হিকি থব পাৰে adorned decorated embellished বুলি ক'ব পাৰে ইয়াতে যে embellished word লিখিছে these are synonyms adorned embellished decorated these are synonymous words সমাৰ্থক শব্দ the bouquet was adorned with garden fresh তাৰ মানে একদম গাৰ্ডেনৰ পৰা জাস্ট প্লাক কৰি আনিছে একদম ফ্ৰেশ হৈছে garden fresh hyphen deep dash দি লিখিছে garden fresh flowers কেটাৰ নাম কৈছে কি বিধৰ chrysanthemums roses and lilies and embellished আৰু কেনেকে ডেকোৰেট কৰিছিলে wicker basket এটা ধুনিয়াকে থৈ পেলাই ডেকোৰেট কৰা হৈছে right beat sauk the embellishments on the crown ta mane mukut etat kiba decorations korise embellishments korise so the embellishments on the crown made it a heavy burden for the monarch ta mane bahut kiba apunar ruby stones kiba di jewels pa di mukut eta jeta decorate koribo prottek tu pathor eta ojon ase to all of those decorative pieces added to the weight of the crown বহুত ধুনিয়াকে লিখিছে তাৰ পিছত both literally and figurative ইয়াতে এটা error আছে figurative কোনবাই কৈছে না এটো এতিয়া লাগে figurative word to figuratively hobo figurative no hoy so b also has an error kunbai কৈছে না এতিয়া লাগে figuratively yes Anasuya very good figuratively you have pointed it out very good figurative মই ধৰা নাছিল so yes that is also an error figuratively is an error see figurative বুলি কব নোৱাৰো ইয়াতে মই এটো figuratively বুলি কব লাগিব right both literally and figuratively ইয়াতে ly আহিব লাগিব right ইয়াতে কি কৈছে both literally and figuratively তাৰ মানে literally weight asile bostutur karon hojaute melute hetu weight tu bahi goise aru figuratively because it's a crown whoever wears the crown has a lot of burden
on them. বহুত দায়িত্বৰ ভাৰ এটা থাকে। সো সেই দায়িত্বটোৰ ভাৰটোও ৰিপ্ৰেজেন্ট কৰে সেই ক্ৰাউনটোৱে। যোনে ক্ৰাউনটো পিন্ধিব সেইজন তাৰ মানে ৰজা, তেওঁৰ তাত গোটেই প্ৰজাখিনিৰ যিমান মানে তেওঁলোকক সম্ভালা, চাচিতা কৰা, দেখৰেখ কৰা গোটেই ভাৰটো তেওঁৰ ওপৰত আহিব। ফিগাৰেটিভলিও সেই ভাৰটো আহিব, আৰু যেহেতুকে মুকুটটোৰ ওজনটো বেছি, সেই লিটাৰেলিও তাৰমানে ৱেটটো আছে তাৰমানে সেইটো বস্তু। সো বোথ ফেজ বুজাইছে, ৰাইট? সো চেন্টেন্সটো বহুত তাৰমানে এক ধৰণে পোয়েটিকলি লিখিছে বস্তুটো। সো সেন্টেন্স বিট এইটো এৰ আছে, ফিগাৰেটিভ বুলি লিখি থৈছে, ফিগাৰেটিভলি বুলি লিখিব লাগিব। আৰু ইয়াতে জাষ্টিফাইবল লিখি থৈছে, ইয়াতে জাষ্টিফাইবলি লিখিব লাগিব। সো 3 sentences are wrong here, B, C and D. Clear? A is correct. Everybody got it? Thick. Coming to the next one now. Question number 6. Ki dise sentence improvement. Simple. Besi ekku nai. Etia alop simple questions oleke ahisu. Let's see a few simple questions. Kebata ami difficult questions salu. Ketaman simple questions jodi hek koribole sao class 2. Let's see. 35 miles are a long way to walk. R word to underline kori dise aru koise tatte kiba jodi error ase tenehole hetuk improve koribole options ase A, B, C, is, was ba where likhibo pare kiba eta. Notuba jodi kotu eko error nai, option D tick koribo pare, no improvement buli. Sir, iman bilak error thoka sentence. Yes, Tridishmita, hetu etu practice no. That is the practice. Je apnaloke errors bahut keta error di pele apnak bahut dhunia dhunia sentence likhi disu, kintu khuti nati error kori thoi disu. Apuni sentence pori detect koribo paratu je yes etu amuktu bostu error hoye ase, eitu bostu error hoyse because of this concept, because of this logic. That is solid practice. Ei practice tu jodi apaloke nokorake ene agbari goi thake tenehole nohobo. Amak ei level of practice tu lagiboy. Right? And now that exam is getting closer, ami lahe lahe eneko amar practice tu ami ramp up koribo lagibo, gear up korabo lagibo. And yes, yate is likhim. Why? Because it is 1 unit, right? Midline dhuniyake koise 35 1 unit, so is hobo correct. So yate 35 miles etu moi as a unit of distance koisu je etu eta bahut digholia bat hoy khuskari jabole. So yate moi etuk singular unit hisabe koisu, singular unit of distance. Yes, 35 miles kobo par bahut multiple miles koisu, kintu as a unit of distance koisu je ei particular distance to juntu hisab disu moi 35 miles or hisab eta disu, ei unit of measurement to, ei unit of distance to, ei map to, ei distance to, ei durotto to, ei eta particular durotto kotha koisu no, particular distance, etu singular koa hoise ta mane. So yate moi singular answer to dim je it is a long way to walk. 35 miles is a long way to walk. So yate is buli likhi. Jodio 35 koisu, multiple koisu, miles koisu, plural koa nisa laise, but it is one singular distance. Clear? A is the answer. Question number 7. Eke sentence improvement proshno. Neither my son nor my daughter were able to help me in my work. Neither my son nor my daughter were able to help me in my work. Where word to underline kori dise. Yate kiba correction lagibo ne muk. Was, are, is kumba eta di replace kori diu ne no improvement koribo paru je where likhise thikei ase. Eko error detection koribole nai, eko improvement koribole nai. Yes, what will be the answer? Yes, আমি হিকিছো ইয়াৰ আগতো যেতিয়া আমি subject verb agreementৰ কথা পঢ়িছো, right? যে যেতিয়া মই neither nor sentence এটা লিখো আৰু তাৰ পিছত মই এটা ক্ৰিয়া শব্দ verb এটা লিখিবলগীয়া হয়, helping verb জাতীয়, মই ঠিক এই ক্ৰিয়া শব্দটোৰ আগত কি দিয়া আছে এইটো চাম, এই সাবজেক্টটো চাম, এইটো কি দিয়া আছে, এইটো যদি সিঙ্গুলাৰত দিয়া আছে মই ইয়াতে সিঙ্গুলাৰত লিখিম, ইয়াতে যদি প্লুৰেলত দিয়া আছে তেতিয়া মই প্লুৰেললৈকে যাম. So neither my son nor my daughter, my daughter ta mane egoraki jiek, daughter egoraki ezoni swali kotha koi asu, so therefore singular koi asu. So yate next ote jontu verb ahibo etuo singular hobo, plural nohoy. Where use hoy plural bostu karone moi singular ot likhim je neither my son nor my daughter was able to, past tense ot likhibo bisarise to, so past tense ot likhibole bisarile moi was likhibo laibo, was able to help me in my work. So yate moi was likhim, was able to help me in my work. Clear? Thick.
Next question number 8 লৈকে আহিছো if my mother approve I will go to Goa এতিয়া ইয়াতে দিছে approve word টো আন্ডাৰলাইন কৰি পেলাই আৰু কৈছে যে approve নিলিখি ইয়াতে মই কিবা বেলেগ লিখি পেলাই ইমপ্ৰুভ কৰিব পাৰো সেনেসু approved approves বা approving approve word টোৰে কিবা বেলেগ ফৰ্ম লিখিলে বেটাৰ হ'ব সেনেসু আৰু যদি নহয় তেনে no improvement বুলি কম if my mother approve I will go to Goa Sir, to present tense কিয় ন previous question ৰ কথা কৈছে glad কাৰণ আমি এটো চাইছো যে question ত options দিয়া আছে present tense past tense দুইটাতে correct হয় আপুনি এটো লিখিব পাৰে যে neither my son nor my daughter is able to help me in my work লিখিব পাৰে but মই চাইছো যে given question ত কি কৰিছে given question ত আপোনাক where বুলি দি থৈছে তাৰ মানে plural ত লিখিছে but past tense ত লিখিব চেষ্টা কৰিছিল সেনেসু তেওঁলোকে সো মই answer ত যেহেতু past tense ৰ option দি আছে মই question টো যিমান পাৰো তাৰ close ৰাখি পেলাই মই improve কৰিব ট্ৰাই কৰিছো যে okay question টোৱে given sentence টোৱে মোক past tense ত লিখি পেলাই দিব ট্ৰাই কৰিছে জাস্ট ভুলটো হৈছিল যে singular জায়গা plural লিখি থৈ দিছে সো মই এটা বস্তু কাৰেক্ট কৰিব ট্ৰাই কৰো যে এটাই কাৰেক্ট কৰিম যে মানে plural টোৰ জায়গাত singular কৰিব লাগে that is the correction হেতু কাৰেক্ট কৰিলে sentence টো কাৰেক্ট হৈ যায় সো মই এটা কাৰেক্ট কৰিলে যদি হৈ যায় দুটা বস্তু কিয় কাৰেক্ট কৰিব যাও যে singular পৰা pluralৰ পৰা singularও কৰিম past tenseৰ পৰা present tenseও কৰিম মোৰ কামটো মই কিয় বঢ়াও না মই simplest way solve কৰিম হদায় যে pluralৰ পৰা singular কৰিলে কাৰেক্ট হৈ যায় আনসাৰটো I'll just do that much মই টেন্স বদলাবলৈ না যাও টেন্স টু past tense আছে ঠিক আছে past tenseৰ বস্তুটোকে pluralৰ জায়গাত singular লিখি দিম was লিখি দিম বুজি পাইছে সেই কাৰণে মই প্ৰেজেন্ট টেন্স লৈকে যাব চেষ্টা কৰা নাই হেতু কোৱেশ্চনত যদিও কাৰেক্ট হয় সেন্টেন্স মই একো অপচন নাথাকে মই যদি এনে নিজে এটা সেন্টেন্স লিখো মই যদি প্ৰেজেন্ট টেন্সত কব বিচাৰো মই হেতু কথা প্ৰেজেন্ট টেন্সতো কব পাৰো ৰাইট if my mother approve I will go to Goa see if my mother singular mother is singular third person singular third personৰ কথা যেতিয়া কৈছো singular third personৰ কথাটো কলে আমি জানো যে আগতে পঢ়াইছো এইবিলাক বস্তু singular third personৰ যেতিয়া কথাটো ক মই verb টো ধৰিলো কেনেকে go কৈছো go নিলিখি পেলাই মই goes লিখিম ঠিক তেনেকে approve যদি লিখিব আছে approve নিলিখি পেলাই মই কি লিখিম approves লিখিম right so if my mother approves I will go to Goa approves লিখিব লাগিব be approving approved approve এবোৰ নিলিখো right normal verb form এটো হয় তাৰ past tense approved হয় তাৰ ing form approving হয় ইয়াৰ লাষ্টত s লিখি পেলাই মই লিখিব লাগিব যেতিয়া মই third person singular বা singular third personৰ কথা কৈ আছো যেনেকে my mother আপোনাৰ লগত মই কথা পাতি আছো আৰু মই নিজৰ কোনবা ৰিলেটিভৰ কথা যদি কও that relative is being referred to in the third person আৰু এজন ৰিলেটিভৰ কথা কৈছো singular ৰেফাৰ কৰিছো third personত তেতিয়া এই ফৰ্মটো আহিব আমাৰ verb টো clear understood question number 9 oh 9 to 8 when her aunt died she dashed a lot of money eto recently আমি চাইছিলো previous class এটা তো চাইছিলো I think that was for Apex Bank আপোনালোকৰ লগত ডিসকাস কৰিছো এনেকা question এটা চাওক fill in the blanks দিছে when her aunt died she dashed a lot of money কোনটো word correctly fit হ'ব এটো কনটেক্সটত earned inherited paid class কেইটাত হয় কোনবা হুদি আছে timing is Monday to Saturday 5 pm Monday to Saturday 5 pm আপোনালোকৰ class timing হৈছে Monday to Saturday Englishৰ কাৰণে Monday to Saturday 5 pm this is the class timing for my classes মোৰ Englishৰ classes ADRE 24/7 North Eastৰ channelটোত সন্ধিয়া 5টা বজাত সোমবাৰ পৰা শনিবাৰ সদায় পাব yes the answer here will be inherited কাৰণ ইয়াতে মই inheritance বুজাম right আনগৰাকী ঢুকাই গল আৰু হেতু কাৰণে তেওঁ কি হল তেওঁ যিমানখিনি এই আনগৰাকীৰ সম্পত্তি আছিল হা সম্পত্তি আছিল হেখিনি তেওঁ ইনহেৰিট কৰি ললে ৰাইট তেওঁ পাই গল তেওঁৰ নামত আহি গল সো ইনহেৰিটেড আহিব ৰাইট তেওঁটো একো হেতু আৰ্জি লোৱা নাই নিজে কষ্ট কৰি পেলাই উপাৰ্জন কৰি পেলাই সো আৰ্নড নাহে তেওঁ হেতু নিজে কোনবা আন্ট ঢুকাইছে তেওঁ যদি কিবা পে কৰিব লগা আছে ইয়াতে ক'ব লাগিব কিয় পে কৰিব লগা she paid a lot of money for what ইয়াতে মেনশন কৰিব লাগিব কিহৰ কাৰণে পে কৰিলে সো মই পেড লিখি দিব নোৱাৰো ইয়াতে যেটো এক্সট্ৰা একো লিখা নাই কিহৰ কাৰণে কি পে কৰিব লগা হৈছে তাৰ মানে মই বুজি পাম যে ইয়াতে এক্সট্ৰা একো লিখা নাই যদি তাৰ মানে তেওঁৰ আন ঢুকাওতে পইচাখিনি তেওঁ পালে she inherited the money clear understood so B inherited will be the best answer here question number 10 sentence improvement questions that the army were trying to control the crowd yate the crowd a phrase to underline কৰিছে the crowd আৰু আমাক কৈছে তাৰ মানে the crowd নি লিখি পেলাই মই বেলেগ কিবা লিখিব লাগিব নেকি the mob the horde the group
বা নো এৰৰ যে এটা ক্ৰাউড বুলিয়ে ক'ব পাৰি ইয়াতে কিবা বেটাৰ কৰিব পাৰি নে মানে ইয়াতে ভুল বুলি কোৱা নাই হা বস্তুটো বুজি চাওক যে ভুল বুলি কোৱা নাই কৈছে বেটাৰ কৰিব পাৰি নেকি ক্ৰাউড নিলিখি কিবা অলপ আৰু বেটাৰকে লিখিব পাৰি নেকি সেইটো সুধিছে So yes, students, take a look at this question and tell me, yate kiba improve koribo parine? The mob. Okay, the mob koise. Most of you going for the mob. And yes, here the correct answer would be the mob. Here, because the crowd বুলি যদি কও বা the horde of people বুলি যদি কও horde to use কৰিব পাৰে হা the horde of people a horde of people or a crowd of people ভিৰ তাৰ মানে অকল যদি ভিৰ লাগিছে মানুহৰ ভিৰটো দোকানতো লাগে ভিৰটো বজাৰতো লাগে হেতু কাৰণে কি আৰ্মি লগা হয় নেকি নালাগে কিন্তু যেতিয়া উদ্ভণ্ডালি আৰম্ভ হৈ যায় মানুহৰ ৰাইট মানুহবোৰ যদি উদ্ভণ্ডালিত নামি পৰে বা মানুহবিলাক যদি আপোনাৰ উগ্ৰ হৈ যায় বস্তু ভাঙা ভাঙিত লাগে হুলস্থুল কৰিব তেতিয়া বা মানুহ মাৰামাৰি কৰিব ধৰে তেতিয়া হেতুৰ ক্ৰাউড হৈ নাথাকে তেতিয়া হেতু অলপ ভাইলেন্ট হৈ যায় a violent crowd is called a mob so the mob বুলি যেতিয়া কৈছো mob means a violent crowd right বস্তু ভাঙা ভাঙি কৰি আছে মানুহ মাৰামাৰি কৰি আছে এনেকুৱা সিচুৱেশনত আপোনাৰ আৰ্মিৰ প্ৰয়োজন হয় the army were trying to control the mob hobo he karone army is not required to control a crowd or a horde of people right so yate instead of saying the crowd we write the mob clear understood kuba hodi ase army were hobo neki army khetrot monot rakhok duita applicable hoy the army was bulio ko pare the army were bulio ko pare jodi apuni army kebajon manhu beleg beleg koi teonuke goi pelai এজনে লাঠি লৈ কুবাইছে কাৰবাক এজনে গৈ পেলাই দাবি মাৰি পেলাই কাৰবাক কৈছে এজনে গৈ পেলাই বন্দুক দেখাইছে কাৰবাক বিভিন্ন ধৰণে কন্ট্ৰোল কৰিব লগা হৈছে এভৰিবডি ইজ ডুইং देयर ওন থিং বাট এজ আ হোল আপুনি গুটেইজনক আৰ্মি বুলি ৰেফাৰ কৰিছে তেতিয়া আপুনি আৰ্মি ওয়্যাৰ বুলিও ক'ব পাৰে বা আপুনি যদি আৰ্মিটোক এজ আ ইউনিট ক'ব বিচাৰিছে তেতিয়া দা আৰ্মি ওয়াজ বা আৰ্মি ইজ বুলিও ক'ব পাৰিব সো বোথ সিঙ্গুলাৰ প্লুৰেল দুইটাই এপ্লিকেবল হৈ যায় আৰ্মি ওয়াৰ্ডটোৰ ক্ষেত্ৰত Understood? Army word to khetrot, army police জাতীয় word or khetrot depends on the situation. Apuni kenekoi express koribo bicharise. Both are applicable in a situation. Clear? Got it? So don't get confused, sir. Army where likhibo pari jano? Pari. Depends on the situation. কেনেকৈ এক্সপ্ৰেছ কৰিব বিচাৰিছে হেতুৰ ওপৰত ডিপেন্ডেন্ট আমাৰ চিনাকি স্লাইডখন লাগি আহিছো এবাৰ পুতুককে ADRE 2.0 এৰ এপটো লিংক ইজ ইন দ্য ডেসক্ৰিপচন বক্স বিলো আপোনালোকে আমাৰ ADRE 2.0 এৰ এপটো ডাউনলোড কৰা নাই যদি যোনকেজন ষ্টুডেন্টে ডাউনলোড কৰা নাই যোনে অলৰেডি ডাউনলোড কৰিছে আপোনালোকে শুনি এইটো বস্তু অশান্তি পাইছো আমি সৰি সদায় এইটো কৈ থাকে বাট যোনে নতুনকৈ চাই আছে ভিডিওটো যোনে এইটো কৰা নাই এতিয়া লাগে ADRE 2.0 এৰ এপটো ডাউনলোড কৰি ল'ব বিকজ এপ লিংক ইজ ইন দ্য ডেসক্ৰিপচন বক্স বিলো আৰু এপটোৰ কথাটো কোৱাৰ কাৰণ হৈছে বিকজ এটা আপোনালোকে বহুতো ইম্পৰ্টেন্ট ফ্ৰী ফিচাৰ্স পাই যায় কাৰেন্ট এফেয়াৰ্স জব এলাৰ্টস ডেইলি সাবজেক্ট ওয়াইজ কুইজেস জাতীয় লগতে ভিডিওস নোটস এণ্ড আৰ্টিকলস important study resources এই গুটেইখিনি আপোনাৰ মোবাইলৰ ক্লিকতে আপুনি পাই যাব সো এপটোতে গুটেইখিনি अवेलेबल আছে আৰু প্ৰিমিয়াম ষ্টাডি মেটেৰিয়েল সেকশনটোৰ মাধ্যমেৰে এপটোৰ এই সেকশনটোৰ মাধ্যমেৰে ষ্টাডি মেটেৰিয়েল সেকশনৰ মাধ্যমেৰে আপোনালোকে আমাৰ কোৰ্সেছ জয়েন কৰিব পাৰে আমাৰ মক টেষ্ট বুক কিটছ এই গুটেইখিনি লাভ উঠাব পাৰে থ্ৰু দ্য free app ADRE 2.0 itself link is in the description box below of this video আৰু লগতে প্লে ষ্ট'ৰ টো আপোনালোকে ADRE 2.0 টাইপ কৰিলে এই এপটো ধুনিয়াকে ডাউনলোড কৰি ইউজ কৰিব পাৰিব কেইটামান কুইকলি আৰু কেইটামান কোৱেশ্চন চাই লও আমি কোৱেশ্চন নম্বৰ 11 মই কেইটামান আপোনালোকৰ ভোকাবুলাৰি কোৱেশ্চন ক্লাছটো শেষ কৰাৰ আগতে ডিসকাস কৰিব বিচাৰিছো চুজ দ্য কাৰেক্ট সিনোনিম বুলি কৈছে certainty এই ওয়াৰ্ডটোৰ সমাৰ্থক শব্দ ইয়াতে বিচাৰিছে certainty perfection admiration dependent surety what is the correct answer
certainty বুলি ক'লে আমাৰ ইয়াতে synonymous word কি হ'ব certainty মানে কি একদম যেতিয়া মই নিশ্চিত হৈ পেলাই কিবা এটা বস্তু ক'ব পাৰো I am perfectly confident I am perfectly sure about something that is certainty it is a certainty that Cody Rhodes will win WrestleMania এনেকে যদি কও that means what it is completely sure এটো perfect 100% হ'বই probability 100% certainty so তাৰ মানে perfectionৰ কথা নাহে admirationৰ কথা নাহে dependencyৰ কথা নাহে it is a surety right guarantee surety certainty right understood so therefore D is the correct answer synonymous word লাগে তো so D would be correct question number 12 চাও synonym গৈছে সমাৰ্থক শব্দ গৈছে কিহৰ বাবে blink blink বুলি ক'লে মই কি বুজো blink বুলি ক'লে কি বুজো যেতিয়া মই চকুটো এনেকে বন্ধ কৰো ন that is called the blink right মই যেতিয়া চকুজুৰি এনেকে বন্ধ কৰো that is called blink আমি দিনটোত বহুতবাৰ blink কৰো এনেকে headlights could be said to be blinking right যেতিয়া headlights আপোনাৰ on off হৈ থাকে it's said to be a blink clear it's said to be the headlights are blinking so blink কৰাটো অন্য এটা শব্দ সমাৰ্থক শব্দ বা তেনেকুৱা ঠিক তেনেকুৱা ধৰণৰ actionটোৰ কাৰণে মই এটা বেলেগ এটা শব্দ কি ইউজ কৰিব পাৰো blink নকৈ পেলাই attention flicker aware attend কোনটো ক'ব পাৰো কিবা এটা বস্তু blink কৰি আছে মানে হি কনস্ট্যান্টলি এটা ষ্টেটত নাই হি লৰচৰ হৈ আছে on off হৈ আছে the lights are কি বুলি ক'ব পাৰো লাইটটো যদি এটা পোহৰটো যদি হি এটা স্থিৰভাৱে হি জ্বলি থকা নাই হে যদি এবাৰ ভোল্টেজটো কম হোৱাৰ নিচিনাকৈ লাইটটো পোহৰটো কমি যায় এবাৰ ভোল্টেজটো বাঢ়াৰ নিচিনাকৈ লাইটটো আকৌ বাঢ়ি যায় হেতু হৈ আছে হেতু কি কৰা বুলি কয় আপুনি দেখিব কেতিয়াবা যদি সিলিংত লাইট লাগি আছে আৰু তাৰ পিছত এখন ফেন আছে লাইটটোৰ ঠিক তলেৰে ফেনখন যদি আপুনি অন কৰি দিব মাটিত আপুনি দেখিব পোহৰটো কম বেছি হৈ থাকে মাজে মাজে কাৰণ ফেনৰ ছায়াটো হেতুক এফেক্ট কৰে তে লাইটটো কি কৰা বুলি কয় হে এফেক্টটো কি বুলি কয় the light is flickering বুলি কয় right flicker কৰি আছে তাৰ মানে কম বেছি হৈ আছে বা পোহৰটো কম বেছি হৈছে বা হে অহা যোৱা হৈ থকাৰ নিচিনা হয় বস্তু it's flickering so blinkৰ অন্য এটা শব্দ flicker হৈ আছে তাৰ মানে হি কনস্ট্যান্টলি এটা ফেজত চলি থকা নাই it is going up and down or it is increasing and decreasing flicker হৈ আছে clear that would be another word understood B would be the correct answer যদি আমাক সমাৰ্থক শব্দ লাগে blinkৰ বাবে next সমাৰ্থক শব্দ এটা লাগে কোনটো ওয়াৰ্ডৰ কাৰণে কৈছে fostering বুলি যদি কও অন্য এটা শব্দ কি ক'ব safeguarding neglecting ignoring nurturing foster homes থাকে লৰা ছোৱালীৰ কাৰণে foster homes থাকে অনাথ লৰা ছোৱালীৰ কাৰণে foster homes বুলি থাকে so fostering বুলি যদি কও অন্য এটা শব্দ কি বুজাও orphans-ৰ কাৰণে অনাথ লৰা ছোৱালীৰ কাৰণে foster homes থাকে right যত হিয়ৰক দেখৰেখ কৰা যায় হিয়ৰক ডাঙৰ দিগল হবলে সুবিধা দিয়া যায় হিয়তে ভাল লাইফ এটা পোৱা কাৰণে তেওঁলোক যিমান পাৰে সুবিধা কৰি দিয়ে যদিও দেউতাক মাক নাই সো এটো foster homes বুলি কয় তেনে ঘৰবিলাকক ৰাইট অন্য এটা তাৰ মানে foster যে কৰে foster home বুলি যে কয় কিয় কাৰণ তাতে হিয়ৰক foster কৰা যায় তাৰ মানে কি কৰা যায় safeguard কৰা যায় neglect কৰা যায় ignore কৰা যায় nurture কৰা যায় কোনটো হ'ব obviously nurture কৰা যায় শিশু এটাক ডাঙৰ দিগল হবলে আপুনি যেতিয়া সহায় কৰে হেতু কি কৰা বুলি কয় হেতু অকল safeguard কৰা হিয়ৰক অকল protect কৰি ৰাখা নাই বেয়া বস্তুৰ পৰা হিয়ৰক grow হবলে scope দিছে শিকিবলে scope দিছে খেলিবলে scope দিছে জীৱনত আগবাঢ়িবলে হিয়ৰক scope দিয়া হৈছে হিয়ৰক nurture কৰা হৈছে grow কৰোৱা হৈছে শিকোৱা হৈছে grow কৰোৱা হৈছে they have been nurtured so foster কৰা মানে nurture কৰা right so fostering বুলি যদি ing format কও synonymous word would be nurturing clear everybody understood ঠিক next number 14 এটা চাও লাষ্টত এটা কোৱেশ্চন মই আপোনাক হোমৱৰ্ক দি থোৱা থাকিব 14 লৈকে চাও synonym কৈছে for propel সমাৰ্থক শব্দ লাগে এটোৰ বাবে propel p r o p e l propel কৰা বুলি ক'লে কি বুজিম অন্য এটা শব্দ ইয়াতে কি ক'ব drive jettison burst acclimatize modify okay বহুত ভাল অপশনস দিছে ইয়াতে so what is the correct answer tell me propel বুলি ক'লে what would be the correct synonymous word here propel কৰা মানে কি হয় propel কৰা মানে কি হয় আপোনালোকে এই যে rocket launches বিলাক দেখে space shuttle বিলাক স্পেচত পঠাবলে SpaceX ৰ ভিডিওস বিলাক ইউটিউবতে পাব চাব পাৰিব হেতু কি কৰে
প্ৰথম লেণ্ডৰ পৰা টু দ্য ষ্ট্ৰেটস্ফিয়াৰ এটা ৰকেট ফুয়েল ইঞ্জিন এটাই লঞ্চ কৰি লৈ যায় ৰকেট এটা স্পেচ শ্যাটলটো তাতে লাগি থাকে এনেকে ৰকেট এটা যদি ওপৰলৈ উৰি গৈ আছে ৰকেটটোৰ লগত স্পেচ শ্যাটলটো এটাচ থাকে স্পেচ শ্যাটলটো নিজে ইঞ্জিনৰ একো ফুয়েল খৰচ কৰি উৰিব ট্ৰাই নকৰে ৰকেটটোৱে গোটেই থ্ৰাষ্টটো দি পেলাই তাক লৈ যায় তাৰপিছত ৰকেটটো এটা পইণ্টত তাক এৰি থৈ গুচি আহে ইয়াৰ পৰা এই বস্তুটো ডিটাচ হৈ পেলাই স্পেচ শ্যাটলটো স্পেচ গৈ পায় ৰকেটটোৰ থ্ৰাষ্টাৰ্ছ কেইটা লেণ্ডলৈকে আকৌ ৰিটাৰ্ণ আহি পৰি যায় সো ইয়াৰ কামটো কি ৰকেটটোৰ ইটস ৱৰ্ক ইজ টু প্ৰপেল দ্য শ্যাটল ইনটু স্পেচ প্ৰপেল কৰা মানে কি তাক ঠেলি দিয়া থ্ৰ' কৰি দিয়া এটা ডিৰেকশ্যনত লঞ্চ কৰি দিয়া সো বেসিক্যালি তাক এটা ডিৰেকশ্যনত ঠেলা মাৰি এৰি থৈ গুচি আহে যে তই এতিয়া বাকিখিনি তই নিজে গৈ থাকিব পাৰিবি কাৰণ তোক এনাৰ্জিটো দি দিয়া হ'ল ফ'ৰ্চটো দি দিয়া হ'ল সো দ্যাট ট্ৰাষ্ট ইয়েছ কোনোবাই কৈছে আৰ্টন কাৰেক্ট দ্য ট্ৰাষ্ট দ্য ড্ৰাইভ ৰাইট তাক ড্ৰাইভ কৰি দিছে স্পেচলৈকে ড্ৰ'ভ ইট টু স্পেচ ৰাইট drove it to space, thrust it to space, propelled it to space. So ইয়াতে অন্য এটা শব্দ মই ক'ব পাৰো drive. Burst বুলি নকওঁ. Burst to energy বুজাব পাৰে. Burst is also an energy, but burst বুলি যেটা কয় it's more like an explosion of energy, a burst of energy, a burst of excitement, right? ফুটি এটা ঢৌ এটা আহিলে আকৌ গুচি গ'ল কিন্তু propel কৰা মানে তাক এটা direction দিয়া. Burst has no direction. Propel has a direction. Propelled it towards space. Propelled it in the northern direction. Propeller সদায় এটা direction থাকিব কোনটো directionত কোনটো দিশ থাকিব কোনটো দিশত ঠেলা গ'ল কোনটো দিশত আগবঢ়োৱা গ'ল ৰাইট জেটিছন মানে কি আপোনাৰ কিবা এখন জাহাজৰ পৰা বা এখন হাৱাই জাহাজৰ পৰা যেতিয়া বস্তু পেলাই দিয়া যায় সেইটো জেটিছন কৰা বুলি কয় হি লৰচৰ হৈ থকা হাৱাই জাহাজখন উৰি থকা বা জাহাজ এখন নদীত গৈ থকা অৱস্থাতে যেতিয়া সাগৰত চলি থকা অৱস্থাতে যেতিয়া তাৰ পৰা কিবা অদৰকাৰী বস্তু পাতি পেলাই দিয়া হয় সেইটো জেটিছন কৰি দিয়া বুলি কয় Okay, so jettison to discard বা dispose কৰাৰ লগত বেছি ৰিলেটেড হয় instead of drive. Acclimatize মানে adapt কৰা কিবা এটা বস্তুৰ লগত আপুনি যেতিয়া adapt কৰে acclimatize কৰে এটা নতুন পৰিবেশত আপোনাক দিলে আপুনি ইয়াতে অসমত আছে কাইলৈকে যদি আপোনাক ৰাজস্থানৰ থাৰ ডেজাৰ্ট এৰিয়া যায় আপোনাক টাইম লাগিব to acclimatize with the environment to adapt with the environment adjust to the environment ঠিক আছে acclimatize ক'লে adapt adjust এই words বিলাক আহিব modify মানে গম পাইছে to change কিবা এটা বস্তু সলনি কৰা Clear? So এই গোটেই কেইটা words মই ডিসকাস কৰি দিছো আপোনালোকে ফাৰ্দাৰ ষ্টাডি কৰিব পাৰে ইয়াৰ synonyms antonyms নিজে কৰিব কোৱেশ্চন নম্বৰ 14 মই এটো এটা টাস্ক দিছো আপোনালোকক আনসাৰটো আমি ডিসকাস কৰিলো words কেইটা মৌখিকভাৱে মই ডিসকাস কৰিছো all of you for all of these words figure out 3 more synonyms 3 more antonyms for all of these words হেতু এটা মই আপোনালোকক হোমৱৰ্ক দিছো যোনে কৰে আপোনালোকৰ কাৰণে ভাল নকৰিলে আপোনালোকৰ লছ ঠিক vocabulary এড কৰিব এইখিনি বস্তুৱে so definitely do this 3 synonyms 3 antonyms for all of these words for all of these propeller পৰা আৰম্ভ কৰি modify লৈকে ছটা শব্দ ঠিক আৰু কোৱেশ্চন নম্বৰ 15 টো এবাৰ চাওক এইটোৰ সিনোনিম লাগে এইটো মই কোৱেশ্চন দিছো আপোনালোকক হোমৱৰ্ক কমেন্ট সেকশন মোক আনসাৰস কেটা জনাব এইটো কোৱেশ্চনৰ আৰু মই নেক্সট ক্লাছত ডিসকাস কৰিম ইয়াৰ আনসাৰটো ষ্টাম্বলিং ব্লক এইটো আপোনাক দুটা ওয়াৰ্ডৰ এটা গ্ৰুপ দিছো ষ্টাম্বলিং ব্লক বুলি ক'লে কোনটো অন্য এটা শব্দ ইয়াত আছে যোনটো ইয়াৰ কাৰণে সমাৰ্থক শব্দ হ'ব আৰ্গুমেন্ট ফ্ৰাষ্ট্ৰেচন এডভান্টেজ হাৰ্ডল ফল আউট Submit the answers in the comment section of this video students আৰু next class ৰ হেকত মই এটো কোৱেশ্চনৰ আনসাৰটো আপোনালোকৰ লগত ডিসকাস কৰিম আপোনালোকে চেক কৰিব পাৰিব আনসাৰটো ঠিক হৈছে না আপোনালোকৰ ক্লাছটো যদি ভাল পাইছে তেনে হলে ডেফিনেটলি ভিডিওটো লাইক কৰি দিব শেয়াৰ কৰি দিব কমেন্ট সেকশনত জনাব আপোনালোকে এই কোৱেশ্চন নম্বৰ 15 ৰ আনসাৰটো আৰু যদি কৰবাত কিবা ডাউটছ আছে হেটো সুধিব কমেন্টছত আইল গেট বেক টু ইউ কোডটো হৈছে Y577 মোৰ কোডটো আপোনালোকে জানে মই আকবাৰ কৈ দিছো Y577 if you join any of our courses definitely Y577 কোডটো ইউজ কৰিব যাতে আপোনালোকে হাইয়েষ্ট লাভ উঠাব পাৰে প্ৰাইসৰ ক্ষেত্ৰত আৰু যিকোনো অন্য অফাৰ যদি अवेलेबल থাকে হেতু পিৰিয়ডত আৰু লগতে Y577S কোডটো ইউজ কৰিব পাৰে কোৰ্সৰ বাহিৰে যিকোনো অন্য যদি আপোনালোকে কিতাপৰ কিট বুক কিট মক টেষ্ট বা ই-বুকস আপোনালোকে ক্ৰয় কৰে from the ADRE 24/7 store through the ADRE 24/7 app so code याद रखना क्योंकि पढ़ेंगे साथ-साथ with शुभम सर's code Y577 আৰু লগ পাম নেক্সট ক্লাছ এভৰিবডি তেতিয়ালৈকে যদি আপোনালোকে চেনেলটো সাবস্ক্ৰাইব কৰা নাই তলত ৰঙা সাবস্ক্ৰাইব বাটনটো জিলিকি আছে hit that subscribe button and stay tuned to ADRE 24/7 Northeast পঢ়াৰ বাবে আড্ডা সফলৰ বাবে আড্ডা লগ পাম নেক্সট ক্লাছ এভৰিবডি till then take care